was pięknie. Są my na placu Baczyńskiego w Tychach, kaj po raz 6 odbywa się tyski jarmark świąteczny. Co sam jest i kiedy on się odbywa? Od czwartku do niedzieli. I sam będzie każdy dzień jakąś możliwość albo pośpiewania, albo posłuchania rozmaitych kolęd w nowoczesnym wydaniu. No jak bajki o sztracheclach i o królowej śniegu, to i też dziecka. Nie możemy zapomnieć o świętym Mikołaju, a więc rozmaite, jak to się nowomodnie godo, eventy dla dziecek, o Mikołaju, konkursy rozmaite, no i co jeszcze? Warzyni, a więc pokaz kulinarny. Od tego to nie możecie uciec, od tego jedzenia. A teraz was zaproszą na te rozmaite stragany. Słuchajcie, święta to nie ino, to wszystko, co ja bym go dała, ale to też gieszynki pod tym Christbaumem. No i sam jak się w to wybierę kuną, to będzie mógł kupić rozmaite gieszynki dla swoich bliskich. Ja stoję przed takim sztandem, który nie jest byle jaki, on też stoi na placu Baczyńskiego, ale w tym to sztandzie wy się możecie coś pięknego kupić, ale też wspomóc ośrodek, który robił te wszystkie gieszynki, bo to jest ośrodek dla niepełnosprawnych w Tychach za kościołem Marii Magdaleny. I ja się myślę, że to jest piękna sprawa, co ludzie, które nie tak dobrze jak my, poradzą się też coś ich zrobić i to coś ich sprzedać. Ja się myślę, że wy sam kuną przyjdziecie i też ich wspomożecie, a ja też. Ja by sam panie chciała ta krzynka ja i jakieś pierniki, dobra. Może być? Ja może być. Nie będę musiała rychtować tych pierników. Dziękuję wam pięknie. A co sam je na tym po koszcie, no co to? Z obrazu Klimta. Ja wiem, to jest, ja znowu mam taką jego jedna rzecz, ale to był hop podły zdrajca. On miał porabawał na rost. Pięknie pożył. Pięknie pożył, wiecie? Co wy mi tam z tą krzynką robicie? Może mi tam jakich bombonów jeszcze naciśniecie, coś się nakulali. Tak za chwilkę to by jeszcze, proszę bardzo, dziękuję bardzo. Dzięki. Proszę nie cieszy. Wesołych świąt wam życzę. Dzięki. Tam jeszcze na 1%, bo koniec roku jest tak, jak będziecie mieli, nie będziecie wiedzieli, co z tym 1% zrobić, to do nas. Dobra, dziękuję wam pięknie. Zimno. Śniega nie ma, zimno, nie? Dodałem wam, że sam będzie ogień. Pójdźcie do ognia, co by się ogrzać. Widzicie, Ślązoczce to tak całkiem nie ma zimno, bo Ślązoczka ma pod spodem rozmaite spódnice, ale to nic nie pomogło. Możemy sam coś jeszcze uwędzić przed tymi świętami. Nie stresujcie się tym, że same tak próżno, bo to jest dopiero 12. A sam się zacznie dziać tak koło 15. Tak wy sam przyjdźcie po tej 15 i sam się będzie richtig działo. I nakupicie, i posłuchacie, ogrzejecie się przy ogniu, ubawicie i wrócicie się do domu pełni wrażeń. Zapraszam was pięknie.